La ghellâ' lo ètemmo. Bisa. Bun bangsa. Oh, cecer ni. Aku udah lagi. Ais. Kurang lagi. Dibentuk ngara. Libas. Libas. Cong. Moncong. Oh, guli boleh ya, Bang. Legend ya. Hah? Oh, paling gede-gede air tak aku ni. Lungko ajârèng bukan sapè, lèlè sakonan. Ngandeng gider ngaku. Ya, pakai lo. Ais, boleh di. Hai, boleh. Mantap, si Almira. Si Almira. Can kiri. Iya. Nampak pun kalau. Aku, Bang. Oh, si Almira. Hari JR kurang ngajar ya. Mungkin JR. Macet JR terus. Berapa? Berapa, ya?